Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa li ahli baitihi wa li ulama'i ummatihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para hadirin dan hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pengunjung, para pendengar ceramah Maulid Nabi dan tausiah agama yang telah berhadir bak malam yang berbahagia nyoe, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, mari mandum geutanyoe memuji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat Allah dan nikmat-Nya kepada geutanyoe mandum. Allah nyang bak malam nyang berbahagia nyoe ka neupeusapat geutanyoe siat di halaman peukarangan dayah Al-Madinatud Diniyah Minhajul Ibad yang dirahmati oleh Allah dan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam rangka geutanyoe pertama jih lé adalah kehadiran lôn tuan keunoe untuk bersilaturahmi dengan kaum mak dan kaum ayah, gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyoe. Kemudian, kita juga ingin menyampaikan sepatah dua kata nasihat dan pelajaran. Moga kiranya harapan lôn tuan bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau memang peue nyang lôn tuan sampaikan nyan beutôi, semoga Allah beuneubri manfaat dan beuneujadikan sebagai ilmu kepada ulôn tuan, keluarga lôn tuan, dan juga kepada geutanyoe mandum nyang ka berhadir pada malam nyang berbahagia nyoe. Kalau memang nyang lôn tuan sampaikan nyan salah ataupun kon ilmu, mohon untuk diperbaiki dan diluruskan penyampaian ulôn tuan. Semoga geutanyoe dapatlah mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian mari pula geutanyoe dengan tak henti-hentinya memperbanyak berselawat kepada baginda Rasulullah Nabi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga serta para sahabat-sahabat beliau sekalian, dan pula kepada seluruh para alim ulama, baik ulama nyang ka neuwoe bak Allah, nyang awai dan nyang dudoe, ataupun ulama-ulama nyang mantong udeb bersama geutanyoe uroe nyoe. Semoga Allah memberikan kesehatan, memberikan kelapangan waktu kepada beliau-beliau semuanya untuk dapat membimbing geutanyoe di jalan yang lurus. Bahwa geutanyoe berutang budi dan berutang jasa ngon para alim ulama. Hana sidroe pun di antara geutanyoe nyang udeb bak masa sahabat nyang langsung bertemu dengan Nabi dan langsung kita terima agama yang disampaikan oleh Rasulullah. Geutanyoe kon taudeb bak zaman tabi'in yang kita bisa bertemu langsung dengan para sahabat-sahabat ketika para sahabat menyampaikan agama, juga tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama salaf, khalaf, mutaqaddimin dan mutaakhirin, kita tidak bertemu dengan mereka. Hana pernah tadeungoe langsung tausiah dan arahan, bahkan pengajian-pengajian yang disampaikan agama kepada geutanyoe. Tapi kita adalah hidup hari ini dengan keimanan dan Islam yang sempurna. Nyoe mandum-mandum berkat kerja keras, berkat perjuangan yang agung daripada para alim ulama yang terus berjuang melalui pengajian-pengajian yang disampaikan agama keu geutanyoe, melalui mimbar-mimbar khutbah, melalui pesantren-pesantren yang mereka bangun, kita menerima agama yang terus-menerus diwariskan dari Nabi kepada sahabat, kepada tabi', kepada tabi' tabi'in, wa tabi' tabi'ihim, ulama salaf, khalaf, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan trok bak jaroe dan dada gurée geutanyoe. Dari merekalah geutanyoe tateurimong agama dan iman dan Islam yang sempurna bak gurée-gurée geutanyoe. Maka karena demikian, teungku sekalian mandum, geutanyoe nyoe berutang budi, berutang jasa ngon para alim ulama, bék tacaci, bék tamaki, bék taseuet, dan bék macam-macam deungon gurée-gurée geutanyoe. Apakah na tabeuet bak droeneuh nyan atau hana tabeuet bak gobnyan, tapi tabeuet bak murit-murit gobnyan? Teungku sekalian, selama nyoe mungkin viral di video-video, di YouTube, di Facebook, di WA, dan lain sebagainya. Na ureuëng nyang mencaci, memaki, dicaci ulama-ulama geutanyoe. Ka ipeugah nyan ka wajéb koh, ka wajéb ték, ték, ka wajéb macam-macam lah. Nyan adalah kalam-kalam, bahasa-bahasa yang dikeluarkan lé ureuëng-ureuëng yang menamakan dirinya Muslim, tapi sebenarnya mereka adalah orang-orang yang bersifat dengan sifat-sifat ureuëng munafék. Teungku sekalian, nyoe nyang bék tergoda, nyang bék terpeudaya, nyang bék tertipu dengan ujaran-ujaran kebencian kepada para alim ulama yang disampaikan lé ureuëng nyang tamat han trok, takalon han deuh, karena jih adalah ureuëng Aceh, tapi jih tinggai di Kanada. Ngon UNHCR, ya, nyang diba ureuëng watée, pokon lheueh tsunami di Aceh, di Malaysia dijemput dan diba keu nanggroe-nanggroe nyang di luwa. Mereka hidup di luar, tapi caci makinya tembus sampai ke dalam nanggroe Indonesia, Aceh wabil khusus. Nyoe mak sekalian, aba peuingat, nyan aba nyang mudah-mudahan geutanyoe nyoe beugeutulih lé Allah kepada golongan ureuëng nyang cinta kepada ulama. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ulôn tuan pertama jih meuucapkan rasa hormat dan takzim lôn tuan kepada ayahanda rohani geutanyoe mandum, abun, dan juga ummi, dan segenap keluarga, selaku pimpinan dayah Al-Madinatud Diniyah Minhajul Ibad yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang selama usia 9 tahun usia dayah dan takalon generasi-generasi yang berselawat, yang berkasidah, yang membacakan Quran, yang memimpin acara. Barangkali anak-anak kita nyoe adalah kebanggaan kepada geutanyoe dan nampak kesuksesan dan na memberi bekas pendidikan agama yang neubi lé abon kepada geutanyoe dan aneuk-aneuk geutanyoe. Yang lôn tuan muliakan, kepada seluruh dewan-dewan guru, santriwan dan juga santriwati yang hidup bersama di dayah menjalankan roda pendidikan demi memakmurkan agama dan mewariskan agama kepada generasi selanjutnya. Nyang lôn tuan muliakan, kepada mandum-mandum para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, ureuëng-ureuëng beuet, nyang seumeubeuet-seumeubeuet, nyang hadir bak malam nyoe, barangkali, maupun nyang tidak sempat hadir, nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang teuhoreumat Teungku Geuchik Gampông, Teungku Imum Meunasah, Tuha Peuet, Tuha Lapan, ibu-ibu tokoh-tokoh masyarakat, dan bapak-bapak semuanya, ketua pemuda, pemuda-pemuda yang berwibawa, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang lôn tuan muliakan, kepada seluruh bapak ibu, adik-adik sekalian, abang-abang mandum, pengunjung ceramah Maulid bak malam nyang berbahagia nyoe nyang ka berhadir, wabil khusus terima kasih serta penghormatan yang tinggi kepada panitia pelaksana acara yang telah mengumpulkan manusia dari uroe, mengumpulkan khanduri-khanduri, mengumpulkan adik-adik untuk pajoh khanduri, abang-abang, ureuëng chik-ureuëng chik sekalian, dan kita sampai berlanjut bak malam nyoe adalah untuk menyampaikan agama yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya hakikat maulid nyang keu ata nyan. Hakikat maulid sebenarnya adalah mempersiapkan makanan, mengumpulkan manusia, menyantuni anak yatim sebagai bentuk cinta ke Nabi, dan membacakan salawat, dan juga membacakan kisah-kisah perjuangan-perjuangan Rasulullah dan para sahabat-sahabat, sehingga melahirkan kasih dan sayang, melahirkan cinta dan kasih sayang, bersilaturahmi yang memperoleh pahala yang tinggi. Sebenarnya itulah yang hakikat daripada maulid yang talakukan lé geutanyoe. Cuma meunyoe nyan buet tapeubuet maulid, ék tamong nuraka ngon tapeubuet nyan? Ha? Ék tamong nuraka ngon peubuet nyan? Ha. Man Nabi hana geupeubuet lagée nyang peubuet nyoe. Nyang hana geupeubuet Nabi kan bid'ah. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Pakri teuma ureuëng sôk lu panyang dum tamong nuraka? Sabab Nabi hana geusôk lu panyang. Ha? Pakri teuma nyang ék CRV, nyang ék moto Innova, Kijang, dan lain sebagainya dum tamong nuraka karena Nabi hana geuék. Meunyoe peureulée kendaraan sunnah, payah ék unta, sabab Nabi unta geuék. Teungku sekalian, nyan geutanyoe ka lheueh neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Bid'ah nyoe secara umum adalah dua. Pertama, bid'ah dalalah, yang kedua, bid'ah hasanah. Nyoe tarincikan limong. Bid'ah nyoe tarincikan nyoe limong. Pertama, bid'ah wajib. Arti bid'ah ata Nabi hana peubuet, nyan bid'ah. Tabagi na limong boh huköm itamong lam bid'ah. Nyang pertama, bid'ah wajib. Peue makna wajib beuna bid'ah? Meunyoe hana bid'ah nyan desya teumandum. Toh bid'ah nyan, yaitu mentadwinkan Al-Quran, menyusun Al-Quran, membukukan Al-Quran, dan mempercetak, memperbanyak Al-Quran. Nabi hana geutuléh Quran bak saboh buku, bak saboh kitab. Geukumpolkan lagée uroe nyoe. Nyan adalah neukeureujakan, neumulai keureuja lé Saidina Umar bin Khattab bersama para sahabat-sahabat nyang sampai dudoe berkembang sampai bak uroe nyoe. Seandainya hana neupeubuet lé sahabat Nabi, geupeusapat Al-Quran nyang ka tabeuet-beuet lé geutanyoe uroe nyoe, mungkin hana sidroe pun ureuëng uroe nyoe nyang geuturi dan jeuet geubaca Quran kareuna hana meutuléh bak masa Rasulullah. Nyan bid'ah, wajéb beuna bid'ah nyan. Bid'ah yaitu mencetak, memperbanyak Al-Quranul Karim. Yang kedua, bid'ah hasanah ataupun bid'ah sunat. Putra teuma antara laén, nyoe tapeugét seumeubeuet berbentuk dayah. Nabi neuseumeubeuet lam masjid. Neukumpolkan sahabat lam masjid Nabi geuseumeubeuet. Sahabat-sahabat lam masjid geuseumeubeuet. Sampai uroe nyoe di Mekah Madinah, nyan lheueh-lheueh seumayang na keulompok-keulompok nyang mengajarkan ilmu. Jareueng dayah lagée bak geutanyoe, peugét balée, beuet glông, peugét bilék, peugét dayah. Nyoe teumasok bid'ah, tapi bid'ah hasanah, na pahala tapeugét nyoe, kon tamong neuraka. Óh lheueh nyan peue lom, bid'ah hareuem. Nyan contoh putra, nyan keuh melestarikan kemaksiatan, talestarikan, taamankan, tabacking, nyan mandum itamong lam bid'ah hareuem. Nabi hana geupeubuet. Nyan gak backing-backing maksiat hana. Tabacking lé geutanyoe uroe nyoe, nyan hareuem. Nyan nyang keunan antara laén nyang dalalah, wa kullu dalalah finnar, lam neuraka. Óh lheueh nyan peue lom, termasuk adalah bid'ah akidah yang tidak berakidah oleh Nabi dan oleh para sahabat, bid'ah, merupakan hukum jih bid'ah, dan bid'ah nyan sesat. Akidah kaum 72 nyang bicah umat Nabi 73 saboh golongan tamong lam syurga dan 72 golongan tamong dalam neuraka. Nyan akidah nyang menyesatkan, nyang kon akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, termasuk akidah nyang dalalah dan akidah nyang mendorong orang nyang berakidah nyan tamong lam neuraka. Hati-hati mak uroe nyoe. Ya, hati-hati. Lôn tuan salah sidroe anggota MPU di provinsi. Dan di provinsi na majlis fatwa. Meunyoe kabupaten hana majlis fatwa, fatwa hukum, MPU na majlis fatwa. Dan telah memberikan fatwa kepada aliran yang berkembang di Aceh, yaitu 14 boh aliran sesat nyang ka geufatwa sesat, hasil kajian-kajian yang berkembang, yang dikembangkan nyoe mak adalah beuhati-hati. Bid'ah makruh nyang keupeuet, cét seumeujid, Nabi hana geucét. Ralif masjid, Nabi hana geuralif. Nyan makruh, bid'ah. Nyan, man soe gét tacét ngon hana tacét? Soe gét teuma taukir ngon hana taukir? Al-itba' khairum minal ibtida' ma lam takun nuktah hasanah. Ikut cara lama lebih bagus daripada membuat cara baru, selama pada membuat cara baru tidak ada kepentingan yang bagus. Tapi ketika bak tapeugét cara baru nyan na kepentingan-kepentingan yang bagus, na nilai-nilai yang gét, nyan hana peue-peue lé, ka gét taikot cara baru. Umpama, masjid. Meunyoe peureulée itba', ikot cara lama, seumeujid peugét kayée, mungken ubong-ubong ôn meuria, tabah hana ôn kurma. Óh lheueh nyan peue keuh hana cét, hana uké, hana sapeue-sapeue, nyan cara awai. Tapi gob ka ipeugét gét gereja, candi, teumpat ibadah orang yang berbeda agama ngon agama geutanyoe. Masa ketika gob lagak-lagak ipeugét teumpat ibadat, geutanyoe cara meunan-meunan laju? Nyoe mak sekalian merendahkan kita umat Islam. Maka karena demikian, di sini tidak lagi bermasalah. Kalaupun kita bangun masjid yang indah, yang cantik, dicat kadang-kadang, diukir, diralif, nyoe hana peue-peue, pakon na nuktah hasanah, na kepentingan nyang peue baku, bagus. Ya. Yang terakhir, bid'ah mubah. Meunyoe pajoh sie biasa, baksok ngon puréh lagée saté kan, nyan bid'ah. Nabi na geupajoh sie. Tapajoh lé geutanyoe, hana peue-peue. Tapi bak cara pajoh sôk ngon saté, meucéh lhée krek bubinoe lom. Hanjeuet leubeh. Dan lhée krek nyan na gapah sikrek. Nyan bak cara pajoh meunan mak nyan hana geupeubuet lé Nabi. Bid'ah, man na dosa hana, pahala na hana cit, mubah. Nyan, pakai bajée warna-warni, ka meunan? Nyang pakai nyan pukon nyan lagée bajée lôn malam nyoe meuseu, Nabi pih na nak sôk jas. Mubah, tidak berdosa dan tidak ada pahala min haitsu iya, tapi ketika na niet laén bak agama, nyan meunyoe gét taniet meurumpok pahala, meunyoe brok niet, nyan jeuet keu dosa. Maka takeumbali kepada persoalan malam nyoe geutanyoe adalah memperingati Maulid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panitia-panitia nyang ka bekerja dengan yakin dan alhamdulillah ka selesai sampai detik nyoe, semoga Allah beuneubi pahala dan semoga kita akan mendapatkan syafaat bak Rasulullah singoh di uroe kiamat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mak sekalian, alhamdulillah geutanyoe neuteukeudi lé Allah lahé teuh di Aceh. Alhamdulillah. Mak teuh ureuëng Aceh, yah teuh ureuëng Aceh. Kon seukeudar lahé di Aceh, mak jih Tionghoa, yah jih Tiongkok. Geu ureuëng Cina. Tapi geutanyoe lahé di Aceh, mak teuh ureuëng Aceh, yah teuh ureuëng Aceh. Alhamdulillah. Pakon takheun alhamdulillah? Maka insya Allah geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang muslim, Islam, mukmin, dan percaya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe nyang patut tabersyukur kepada Allah. Seandainya lahé geutanyoe kon di Aceh, di Indonesia bagian laén, meuseu di daerah pat meuseu, Medan mantong. Nyang inan na pribumi Medan suku Batak. Na pribumi Medan macam-macam suku lah, yang mereka bukan kadang-kadang beragama Islam. Bayangkan, meunyoe seandainya lahé geutanyoe bak mak teuh, bak yah teuh nyang kon ureuëng Aceh, nyang kon ureuëng Islam, maka uroe nyoe geutanyoe sang jeuet tapastikan kon ureuëng Islam. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Peulom lahé di Amerika, peulom lahé di Inggréh, nyan ka brat laju sang-sang keu kon ureuëng Islam. Maka nyoe mak sekalian, sigoe teuk lôn tuan ulang, beubangga geutanyoe. Alhamdulillah, geutanyoe jeuet keupada ureuëng Aceh, mak teuh Aceh, yah teuh Aceh, lahé i Matang Geulimpang Dua. Insya Allah, geutanyoe pasti jeuet keu ureuëng nyang mukmin dan muslim. Nyoe nikmat. Nyang keudua, iman dan Islam nyang seulama nyoe berjalan di Aceh adalah bukan hal nyang baru. Cukup treb ka ratusan tahun nyang telah lalu. Treb that. Tapi alhamdulillah, dub nan treb ka mantong trok bak geutanyoe uroe nyoe. Ci seandainya memang Aceh Muslim, Aceh Islam, tapi jameun ratusan tahun nyang lalu, lahé geutanyoe uroe nyoe meuseu hana lé Islam. Nauzubillah, geutanyoe pun kadang-kadang jeuet keu kon ureuëng Islam. Makanya, wajar tapujoe nyang keudua adalah sampai uroe nyoe, dari dulu ratusan tahun nyang ka lalu, Islam ka berkembang di Aceh, sampai malam nyoe mantong na geuintat agama keu dada geutanyoe. Nyoe treb ka. Malam nyoe mak taci siat dang-dang sira tadong-dong droen sira neuneuk duek. Taci kaji, kira-kira dum na treb kah Islam bertahan di Aceh? Nyang keudua, kira-kira apa resep nyang bertahan di Aceh sampai uroe nyoe mantong na Islam? Nyoe mak taci kaji malam nyoe siat. Nyan. Dum na treb agama ka di Aceh mak. Dan ketika tateupeue rahasia nyan sampai uroe nyoe bertahan agama di Aceh, nyoe rahasia nyoe harus tapertahankan, resep nyoe harus tapertahankan sampai kapan pun beusempat tawariskan kepada aneuk dan cucoe geutanyoe, agar kita bisa mewariskan agama kepada mereka sebagaimana indatu geutanyoe nyang ka ase geuwariskan agama keu dada geutanyoe uroe nyoe. Nyan, pat phon tamulai, takheun tagisa sabab malam nyoe malam Maulid, bak lahé Nabi tacok phon taneuk kaji dum na treb ka agama. Nyan. Lahé Nabi tanggai 20 buleuen 4, thon 571 Masehi. Padub mak? Tanggal 20 April, 20 buleuen 4, thon 571 Masehi. Artinya, 571 thon lheueh lahé Nabi Isa, lahélah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 571. Nyan menurut pakar-pakar tarikh ataupun pakar sejarah. 40 thon Nabi lheueh lahé, Nabi geulantik lé Allah jeuet keu rasul di Makkah. 40 thon lheueh lahé, sama dengan di usia Nabi ke-40 tahun, Nabi geulantik jeuet keu rasul. Pertanyaan, thon Masehi keupadub Nabi jeuet keu rasul? Jawaban jih, 571 tamah 40. 611. 611. 611 Masehi, Nabi jeuet keu rasul. 13 thon Nabi ba agama di Meukah, neuhijrah keu Madinah. Thon padub Nabi hijrah? Tamah 13, 611 tamah 13, 624 Masehi, Nabi hijrah dari Meukah keu Madinah. 10 thon Nabi tinggal di Madinah, menyebarkan agama. 13 thon di Meukah, 10 thon di Madinah. Nabi wafat, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaan, thon padub Nabi wafeuet? Tamah 10 thon treuk. 624 tamah 10, 634 Masehi. Nabi wafeuet. Setelah Nabi wafat, nyan, agama nyoe geupulang mak bak sahabat peuet. Pertama, khalifah pertama Saidina Abu Bakar. Abu Bakar. Wafeuet Abu Bakar, khalifah yang kedua Umar bin Khattab. Maka di era Umar bin Khattab, Islam disebarkan seluruh pelosok-pelosok Jazirah Arab sampai ke Palestin, nanggroe Palestina. Trok sahabat Umar bin Khattab ngon pasukan-pasukan neujak ba agama keudeh u Palestin. Di Palestin raja mantong kafir, rakyat mantong kafir. Tapi ternyata ketika trok Umar bin Khattab u Palestin, raja Palestin beserta dengan rakyat-rakyatnya geuteurimong agama nyang geuba lé Umar bin Khattab, akhirnya hana jiteubiet peudeueng lam sarong, hana rôh darah meusaboh tép. Islam berkembang di Palestina, hana payah muprang. Sampai keu Irak, keu Syria, keu macam-macam lah. Nyan meunyoe u Yaman, nyan masa Nabi kan ka geuyue ba agama. Bak sahabat-sahabat, Mu'ad geukirém keudeh u Yaman, masa Nabi kan ka geukeumbangkan agama u nanggroe Yaman. Tapi keu Palestin di masa Umar bin Khattab. Trok u nanggroe Eropa, u Andalusia, u Portugal, u Spanyol, dan trok pula u Asia Tenggara, keunoe u Aceh. Islam jitamong nyang geuba lé ulama-ulama dan juga lé para pedagang-pedagang nyang além-além dari Timur Tengah, Islam geusebarkan keunoe u Aceh. Pertanyaan, kira-kira thon padub Islam itamong keunoe u Aceh? Nyoe kon peugah raja, kon peugah kerajaan Pasè, kon peugah kerajaan Peureulak. Kira-kira thon padub Islam ka digidong tanoh di nanggroe Aceh? Nyan, nyoe lôn hikayah bacut. Lôn teurimong saboh seujarah bak sidroe kawan lôn tuan. Kawan lôn tuan nyan langsong hana meulapék geuteurimong seujarah nyoe bak sidroe ulama di Aceh Rayeuk, bahwa jameun di daerah Indrapuri na saboh masjid nyang cukup rayeuk, cukup tuha ka, masjid kayèe. Indrapuri Aceh Besar. Keutika masjid nyan geupeugöt nyang barô, geureuloh masjid awai, geuteumé ukiran tulisan bak kayèe ateueh masjid bahwa tahun dibangun masjid itu adalah di tahun 20 Hijrah. Thon 20 Hijrah. Kiban thon 20 Hijrah, 20 thon lheueh Nabi hijrah dari Meukah keu Madinah. Dari Meukah keu Madinah, 10 thon tinggai di Madinah, Nabi wafeuet, tamah 10 thon treuk. Lheueh Nabi wafeuet, ka na 20 thon. 10 droe lheueh wafeuet, 10 lheueh wafeuet, ka geukheun thon 20 Hijrah. Geupeugah di Indrapuri ka na masjid. Han mungken, mak. Thon nyoe peugöt seumeujid, thon ukeue tamong agama Islam. Hana mungken. Karena masjid adalah nyan teumpat ibadat geutanyoe ureueng Islam. Paling tidak, kalau memang kon thon nyang ka likot itamong agama, thon nyoe geupeugöt masjid, ka keuh thon nyoe tamong Islam keunoe dan thon nyan pula geupeugöt masjid. Nyoe mungken. Teungku sekalian, thon 20 Hijrah, berdasarkan sejarah nyan, kalau memang benar lagèe sejarah nyan, thon 20 Hijrah di Indrapuri ka na masjid. Nyan. 20 Hijrah, thon padub Masehi, mé 20 Hijrah. Bunoe ka na thon hijrah Nabi, yaitu wafeuet Nabi thon 634. Wafeuet Nabi. Maka tatamah 10 thon treuk lheueh nyan, thon 644 Masehi. Nyan berbetulan dengan thon 20 Hijrah di Indrapuri ka na masjid. 644 nyan ka geukheun abad ke-7 Masehi. Teuingat lôn tuan bak jameun watèe jak bak SD, bak SMP, geupeurunoe lé guru sejarah bahwa Islam tamong keunoe u Aceh di abad nyang ke-7. Islam masuk ke Aceh abad nyang ke-7. 644 Masehi ka na masjid, dan 644 nyan ka geuboh nan abad nyang ke-7. Abad nyang ke-7. Nyan, taci kalon inoe keu bahan pertimbangan, bahan tambahan untuk memperkaya bahan. Ci keutik bak internet, tanyong bak Syekh Google. Kerajaan Samudra Pasé. Nyan lôn, watée nyan gohlom na HP, HP lagée lawét nyoe, mantong HP tintuet. Ngon lôn ka na HP nyan. Nyan geukeutik teuk bak duek-duek bak kantin di dayah, ci keutik. Geukeutik teuk nyan judul, ram, iteubiet beurita. Rupanya beurita nyang jiteubiet di sinan, Kerajaan Samudra Pasé nyang ba Islam keunoe u Aceh, nyang peutamong Islam keunoe u Aceh, teumasok Fakeh Muhammad, teumasok Syekh Ismail. Dalam kurong, buka kurong, ituléh di dalam nyan, Fakeh Muhammad, Syekh Ismail adalah as-sahabi. Artinya siapa? Generasi nyang udeb bak masa Nabi, itulah sahabat Nabi. Kalau memang nyoe lagée nyan mak sekalian, Islam nyang geupeutamong keunoe u Aceh originil, sahabat Nabi nyang mengantarkan agama keunoe u Aceh. 10 thon lheueh Nabi wafeuet. Luar biasa ka. Padub thon ka ureuëng umu, meunyoe nyoe lagée seujarah nyan. Pakon lôn tuan kheun meunan, karena hana mandum nyang seujarah lôn tuan baca, seubahagian ata lôn tuan deungoe, lôn tuan pupok-pupok. Meunyoe nyoe lagée seujarah nyan, uroe nyoe mak 2019 Masehi, takurong 644 sama dengan 1375 thon ka. Na treb mak? Na treb ka Islam di Aceh? Treb. Meunyoe dubnoe umu Islam bak geutanyoe mak, hana leubeh muda Islam nyang tamong u Eropa, u Portugal, u Spanyol, Andalusia, Uzbekistan, Tajikistan, dan lain sebagainya, tidak leubeh tua agama keudeh. Paleng tidak, kalau memang kon tuha bak geutanyoe, seulayeue mak Islam nyang tamong bak geutanyoe ngon nyang tamong daerah Eropa. Pertanyaan, pakiban Islam nyang seulayeue tamong bak geutanyoe u Andalusia, kiban seujarah Islam uroe nyan, uroe nyan, bukon Islam nyang seulayeue tamong bak geutanyoe, uroe nyoe pakiban ka seujarah dan keujadian Islam di sideh. Peue mantong na, peue hana lé? Maka jawaban yang paling tepat adalah Islam di situ tinggal kenangan dan tinggal sejarah. Tinggal kenangan, tinggal sejarah. Di Spanyol, Cordova Spanyol mak. Nyan Cordova saboh propinsi di Spanyol. Nyang Spanyol nyan bahagian nanggroe Andalusia. Keutik masjid nyang terkenal di Spanyol, di Cordova Spanyol. Indah luar biasa. Kawan lôn tuan meungetik Masjid Cordova. Rab deuh masjid nyan. Nyoe meunyoe hana dihapus lom beuh, meunyoe hana dihapus. Kadang-kadang nyan jih sabab ata ipeuék, jeuet dili. Nyan, watée dikeutik nyan Masjid Cordova, dinampakkan bentuk Masjid Cordova. Indah luar biasa, peureuseh lagée bentuk Masjid Madinah uroe nyoe. Tapi hana rayek meunan. Ralifannya kaligrafi luar biasa, dalam jih mimbar, peue kheun, dalam luwa indah that-that mak sekalian. Lagak that. Tatamong keunoe u dalam. Ya, lôn ka lôn tamong tapi lewat internet. Ya. Masjid nyan uroe nyoe ka dipeugét keupada museum. Hanjeuet ureuëng Islam gak seumayang keunan. Hanjeuet awak Kristen ijak ipeuibadat keunan. Pakon? Seumasjid nyan memang dulu pernah direbut lé ureuëng Nasrani, dipeugét keupada gereja. Tapi uroe nyoe masjid nyan di Cordova nyan ka dipeugét keupada museum, tempat nyang bersejarah. Maka, óh tatamong u dalam masjid nyan, nyan dibinéh masjid saré mandum. Kaligrafi Al-Quranul Karim. Na mimbar, mimbar sejarah, na kaligrafi, ukiran, ralifan. Tapi di ateueh mimbar, bak bintéh ateueh, di ateueh mimbar, nyan terpampang palang salib raksasa. Palang Salib. Pakon Palang Salib? Karena pernah dijadikan keu gereja. Pakon kaligrafi? Karena memang dasarnya adalah masjid. Uroe nyoe ka dijadikan tempat sejarah, maka bekas masjid na, bekas gereja pun na. Pertanyaan, apa sebab Islam yang begitu hebat di Andalusia, Islam yang begitu hebat di Spanyol, di Portugal, negara CR7, Cristiano Ronaldo, Portugal? Peue sebab sampai gadôh tinggal sejarah? Maka mak sekalian, jawaban yang paling tepat adalah, semoga jawaban nyoe bék terjadi bak geutanyoe. Bék kejadian bak geutanyoe, mak. Mereka telah terkena penyakit al-wahnu, penyakit wahan. Terlalu cinta kepada dunia dan terlalu takut kepada mati. Yang mereka mengejar nikmat dunia. Ureuëng hana geupike lé keu agama, mak. Nyang geupike peue, nikmat dunia, udeb lam dunia beukaya, udeb lam dunia nyoe beuna péng, aneuëk beuna péng, gobnyan droe geuh beuna péng, cuco singoh bék gasien, maka geutempuh jalan apapun yang mereka lakukan demi untuk memperoleh uang. Nyan, agama hana geupeureumeun lé. Meunyoe beureukat na dayah, hana lé jok aneuëk bak dayah. Pakon? Karena geuanggap pendidikan dayah pendidikan yang tidak menghasilkan nikmat duniawi. Ngon pendidikan dayah hanjeuet keu peugawée, ngon pendidikan dayah hanjeuet keu polisi, ngon pendidikan dayah hanjeuet keu pejabat, nyan ban geuanggap. Sehingga ureuëng geumita pendidikan-pendidikan nyang laén nyang dapat menunjang karir óh singoh watée jih tuha. Hana geupeureumeun lé. Óh lheueh nyan ya geumaté. Ya geumaté. Kafé diprang nyan geuplueng, nyang bék nyang geumaté han geulawan. Maka karena leumah lagée nyan peunyakét wahan, maka ureuëng keu agama ka buet peurhatian, hana lé geujak beuet, hana geujok aneuëk lé bak teumpat beuet. Akhirnya Islam lemah, Islam lemah, al-Islamu mahjubun bil muslimin. Ureuëng Islam sendiri yang melemahkan, yang menghijab, yang menghalang-halangi kemajuan Islam. Ujong-ujong jih mak nyoe keuh jeuet keu gadôh. Timoh pemberontakan, direbut kekuasaan, dibantu oleh Inggris dan oleh Perancis senjata, perang saudara, dan akhirnya ureuëng Islam dipoh di Andalusia dan ditumpuk bak lapangan jenazah-jenazah, diplé minyeuk, bensin, dan ditet jenazah ureuëng Islam. Nyan mak, kejadian talo Islam di Andalusia, kejadian gadôh agama di Andalusia diawali daripada penyakit wahan, penyakit terlalu cinta ke dunia, penyakit terlalu takut kepada mati, sehingga ureuëng hana lé perhatian ke agama, aneuëk ho lé ijak, ijak, hana geutanyong. Hana dijak meurunoe agama, hana peue-peue. Nyoe mak penyebab. Maka nyoe bék teujadi bak geutanyoe. Meunyoe seubab nyoe na bak ureuëng Aceh, maka akan teujadi di Aceh lagée nyang teujadi bak nanggroe gob. Tabalek keunoe u Aceh. Peue seubab di Aceh, di Indonesia secara umum, sampai uroe nyoe mantong beurtahan agama di Aceh, mantong ramé ureuëng nyang ibadat, ureuëng inong tôb aurat, mantong na ureuëng agam uroe Jumat geujak u masjid, walau nyang jak nyan langganan-langganan that. Nyang hana jak ureuëng that cit. Nyang jak-jak ureuëng that cit. Sidroe maté langsong yue anggota. Mantong na cit ureuëng jak. Mantong na ureuëng inong tôb aurat. Mantong ureuëng peugét keugiatan dakwah lagée nyoe, keugiatan keuagamaan, keugiatan Islam. Nyoe peue resep sampai uroe nyoe mantong beurtahan agama di Aceh? Peue kana ureuëng Aceh nyoe di Aceh na méuh? Ipat geumpang dan ikueh méuh? Kon. Peue kueh méuh ngon geutikueh peugah empung? Peue sabab di Aceh na gah? Kon. Aceh gah, na mantong gah, gah sagai. Gah icok gob. Kon Amerika cok Exxon Mobil. Nyoe ka abéh ka ipulang keunoe. Na tinggai biôh-biôh ka itarék keudeh. Ya, pupuk PIM nyan mak nyang tabuboh baja nyan, nyan dibloe gah nyan nanggroe gob. Dih Medan ipuwoe keunoe. Nyoe hana lé. Aléh peungeut, aléh nyang hana po bilong. Tabah han talok keudeh. Peue resep mak Islam bertahan? Terhadap ini pertanyaan, jawaban yang paling tepat, jawaban yang paling pasti adalah karena di Aceh mantong ramé ulama. Karena di Aceh mantong ramé dayah. Karena di Aceh mantong ramé ureuëng nyang geujok aneuëk bak dayah. Karena di Aceh mantong ramé ureuëng chik nyang cinta ilmu agama. Karena mantong gurée-gurée geutanyoe, Abon, Abi, Walid, pimpinan-pimpinan dayah nyang geuseumeubeuet-geuseumeubeuet, nyoe kheueh mak meutuwah resep sampai uroe nyoe mantong bertahan agama di Aceh. Karena di Aceh mantong ramé dayah, ramé ureuëng beuet, ramé ureuëng seumeubeuet, mantong ramé ulama-ulama. Nyoe resep. Neukheun lé Abu Tu Blang Bladeh. Uroe nyoe maté dayah di Aceh. Uroe nyoe hana dayah lé di Aceh. Singoh Islam layée di Aceh. Singoh neukheun. Lusa duroe ôn, akhirnya maté. Uroe nyoe hana dayah lé di Aceh, singoh lusa Islam di Aceh mulai gadôh. Pakon meunan? Rupanya mak sekalian, inilah kebenaran sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa bil ilmi hayatul Islam." Dengan ilmu agama hidup. "Wa bil jahli mawatul Islam." Dengan kebodohan agama nyoe maté. Udeb agama ngon ileumé, maté agama ngon hana ileumé. Pakon maté agama di Andalusia, pakon gadôh agama di Spanyol, di Portugal, karena hana lé ileumé. Pakon di Aceh mantong na agama, pakon di Aceh mantong na Islam, Indonesia secara umum, pakon? Karena di Aceh, di Indonesia mantong ramé dayah, mantong ramé ulama, mantong ramé ilmu nyang berkembang. Nyoe mak rahasia. Nyan. Nyoe ka lôn tuan peugah rahasia. Keutika rahasia nyoe ka lôn tuan peugah, dan roh ka lôn peugah droe ka neuteupeue cit mandum. Nyoe ka jeuet keu rahasia umum. Ka meunan? Nyoe nyang perlu dipertahankan. Apakah kita ingin agama terus kita bisa wariskan kepada anak-anak kita, cucu-cucu kita? Peue na peureulée agama nyoe tapulang bak aneuk? Na peureulée agama nyoe tapulang bak cucoe? Peureulée. Meunyoe peureulée, uroe nyoe mak sekalian, tanom agama lam até aneuk. Bi ileumé keu aneuk. Jok aneuk bak teumpat beuet. Meunyoe droe hana tapeubeuet, jok. Ngon ileumé nyan mak udeb agama. Ngon nyan, kon ngon peue laén, kon ngon kaya, kon ngon gasien, kon ngon ileumé. Nyan. Keu bukti lom mak sekalian, Aceh Islam. Di Aceh le dayah, tapi na daerah di Aceh nyang dit dayah. Keutika tajak bak teumpat di Aceh nyang dayah dit, ulama dit, ureuëng beuet dit, ci jak pakriban Islam bak nanggroe nyan. Meu'ah lôn tuan peugah, nyoe teukeudi na di sinoe ureuëng nyang idéh bak teumpat lôn seubut nyoe, nyoe lôn lakée meu'ah, nyoe keu studi perbandingan mantong. Aceh Tenggara, kon nyoe Aceh. Neuci jak u Aceh Tenggara, pakriban Islam di Aceh Tenggara ngon Islam nyoe mantong leumpang dua. Gayo Luweus, peucahan Aceh Tenggara, Aceh. Singkil, Aceh. Teumieng, Aceh mantong. Tapi ci jak keudéh mak. Nyoe masjid. Ureuëng inong geuadée padé ikeue seumeujid. Watée musém geumeukoh, nyan bajée kengsi geujak lam lampôh seumeujid, luweue puntông. Watée geuseumayang teuh ka likot. Lheueh nyan geukeubah leukom, gobnyan bajée kengsi keumbali. Lagée nyan na mantong inong Aceh? Hana. Man tinggai saboh-saboh keu cuntoh barang bék gadôh. Nyang jak bak jalan hana pakai leukom, hana pakai jilbab, nyang bajée kengsi, nyan keu bék gadôh keu cuntoh keu napeue tapeutunyok mantong. Man bak geutanyoe jeuet keu cuntoh. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah, pakon mak idéh beda ngon bak geutanyoe padahai saba-saba Aceh? Nyoe kareuna jawaban jih óh tajak keudéh. Dayah jareueng, ureuëng beuet dit, ci jak lam dayah-dayah, padub persen na ureuëng sagoe jih jak beuet keunoe. Hai meunyoe keunoe hana, palaén hana cit. Cit palaén meunyoe sagoe-sagoe idéh cit meudayah dit. Na dayah, dayah terpadu, hana mampan ku. Nyan, dayah terpadu kon sikula agama. Inan na SMP, dang-dang tamat SMP, na beuet siat. Tapi hana fokus kepada kader-kader ulama. Nyang keu paleng-paleng cendekiawan singoh. Tapi dayah lagée bak geutanyoe, dayah bak Abu Lam Ladeh, dayah di Mesir Raya, dayah di Kuta Krueng, dayah bak Abu Pulo Gadeng, dayah di Lhok Nibong, dan lain sebagainya. Nyan dayah pencetak kader-kader ulama. Nyan, nyang keudéh hana, kareuna nyan mak, maka agama meuri leumoh. Oleh karena demikian, nyoe konsep, nyoe resep, nyoe rahasia udeb agama ngon dayah. Pakon lam dayah na iéleumé. Hakikat jih ngon iéleumé udeb dayah, tapi kareuna lam dayah na iéleumé, maka jeuet takheun ngon dayah udeb agama. Hana lé dayah, nyan gadôh agama, maté lagée ka maté bak gob. Nyoe mak peunteng. Nyan.